Цӕгатирыстойнаг богӕлттӕ равдисдзысты сӕ хъарутӕ Уӕрӕсейы чемпионаты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ацӕудзӕн Сочийы фӕндзӕмӕй ӕвдӕм июльмӕ. Нӕ республикӕйы ерыстӕм ацыдысты 40 спортсменӕй фылдӕр. Се хсӕн ис Уӕрӕсейы ӕмӕ Европӕйы чемпионатты уӕлахиздзаутӕ. Ацы аз ерыстӕм сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кодтой. Тренировкӕтӕ ныр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Кӕронбӕттӕны ма сарӕхстдзинад равдыстой Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министрӕн. Иугонд командӕйы цӕттӕдзинад федта нӕ уацхӕссӕг Тауаситы Мӕдинӕ дӕр. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Нӕ республикӕйы иугонд командӕ Уӕрӕсейы чемпионатмӕ цӕттӕ у. Афтӕ зӕгъы йӕ сӕйраг тренер Гозымты Хетӕг. Цӕттӕ кӕнын мадзӕлтты кӕронбӕттӕн къӕпхӕн фӕци. Балцы размӕ фӕстаг тренировкӕтӕ кӕнынц. Спортсментӕ сӕхи куыд арӕхстджынӕй ӕвдисынц, уымӕн аккаг аргъ скодтой. Фӕнды мӕ, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ, нӕ ӕрыгон кӕстӕртӕ, чи нӕма равдыста йӕхи, уыдон йӕхи равдисой, райсой майдантӕ. Мӕнӕ афтӕ дӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй не скъуыхт хъӕбысхӕцджытӕ чи сты, Рӕмонты Сослан, Цӕболты Хетӕг, Найфонты Артур, Уалыты Владислав, уыдон цӕмӕй сӕ сызгъӕрин майдантӕ макӕмӕ радтой ӕмӕ сӕ Ирыстон, Ирыстонмӕ ӕрласой. Ацы хатт. Ацы хатт спортсментӕ уӕлдай лӕмбынӕг цӕттӕ кодтой сӕхи. Дыууӕ нудӕсӕм аз у Олимпаг хъӕзтытӕм цӕттӕ кӕныны фӕстаг аз. Уымӕ гӕсгӕ чемпионаты хатдзӕгтӕ йӕ архайджытӕн ахадгӕ сты. Ахӕм хъуыдыйыл хаст у олимпаг чемпион Рӕмонты Сослан дӕр. Цӕттӕ кӕнӕм чемпионат Россиимӕ, Кӕсӕджыни город Сочиимӕ. Нӕ командӕ вроде бы цӕттӕ у лӕппутӕ хорз цӕттӕ кӕнынц, тренировкӕтӕ хорз кӕнынц. Хуыцауы фарс алцыдӕр хъуамӕ хорз уа. Зын сбор нын у ацы хатт, уый тыххӕй мӕ алчидӕр ӕмбары, куыд ацы аз у предолимпийский азмӕ уже сабыргай адӕймаг цӕттӕ кӕны йӕхи Олимпиадӕмӕ Токиойы 20 годымӕ. Ома йӕхи нӕхъӕнӕй радта уже абон, цӕмӕй сомбон уже уа Уӕрӕсе командӕйы, цӕмӕй отбираться кӕна Токиомӕ. Спортсменты ӕнӕниздзинад уӕлдай ахсджиаг у. Уымӕ лӕмбынӕг цӕст дарынц. Уӕдӕ уӕлахизмӕ фӕндаг кӕдфӕнды дӕр зын вӕййы. Спортсментӕ сӕхӕдӕг бон ӕртӕ хатты гауызмӕ рахизынц, ӕнтыстджынӕй сӕхи кӕй равдисдзысты, уымӕй сӕ ныфс ис ныр дӕр. Афтӕ зӕгъдзынӕн, что иууылдӕр лӕппутӕ дзӕбӕх цӕттӕ сты. Ӕз дӕр цы мӕ бон цы уыди, уыдон иу дӕр сарӕзтон. Гыццыл мӕ къахдзӕф уыди, фӕлӕ схорз и. Цӕуыл фӕнды хъуамӕ цӕуӕм. Афтӕ зӕгъдзынӕн, что ацы чемпионаты нӕ се ппӕтӕн дӕр фӕнды рамбулын. Ахӕм ахсджиаг хъуыддагмӕ ӕмбӕлгӕ ӕвӕрӕн хӕссы республикӕйы хицауад дӕр. Ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министр Мамиаты Чермены номӕй спортсментӕн балӕвар кодтой спортивон уӕлӕдарӕс. Республикӕйы спорты министрады минӕвӕрттӕ та схорзӕхджын кодтой майданӕй, физкультурӕ ӕмӕ спортмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй хӕссы, уый тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма богӕлтты бабӕрӕг кодта республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Гӕбулты Владимир. Арфӕйы ныхӕстимӕ афӕндараст кодта фӕсивӕды ерыстӕм. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Сӕйрагдӕр та уый у, цӕмӕй ӕнӕнизӕй сыздӕхат ерыстӕй. Рӕсугъдӕй равдисут уӕ мыггӕгтӕ ӕмӕ уӕ райгуырӕн бӕстӕ. Уӕлахиз кӕнут! Ерысты хатдзӕгтӕ бӕрӕг уыдзысты ӕстӕм июлы. Уӕлахиздзаутӕй равзардзысты 2002 азы Уӕрӕсейы номӕй Олимпаг хъӕзтытӕм чи ацӕудзӕн, уыцы спортсменты. Ныр та уал разӕй зын ерысты цыппар боны. Тауаситы Мӕдинӕ, Игорь Войцеховский, Александр Левченко. Ахӕм хабӕрттӕ.